March ni 27. Thu atana tuihal. Tichuan chhinchhiahna pathumna chu a han phelh ve leh, thil nung pathumna chuan, "Lo kal rawh," a tih ka hria a. Tichuan ka han en a. Tin, ngai teh, sakawr dum ka hmu a, a chunga chuang chuan inbukna a keng a. Thil nung pali te lai aṭang chuan aw ang reng hian, "Duliin buhpui tehkhawng khat, duliin barley tehkhawng thum, hriak leh uain erawh chu tichhe suh," a ti a. Thupuan bung 6 chang 5 leh chang 6. Thla khat chhung leka ram sum leh pai dinhmun hi 50% emaw, a bak emaw pawha a san chuan thil man to uchuak a thleng tih a ni ṭhin. Indopui pahnihna chhung khan Hungary chuan khawvela thil man san ber hun a tawng a. Thil man san dan chu darkar 15 zela a leta sang chhovin ni khata 207% laiin a sang zu nia. Johanan inlarna a chhinchhiahna pathumna phelh a hmuh khan khawvela thlarau lam rilṭamna leh thil man sanna chu a tarlang a. Sakawr dum inbukna a keng hmanga bul ṭan a ni a. Sakawr a hmuh hmasak chu a var niin, chu chuan kohhranin chanchin ṭha thianghlim chu van hnuaia thil siam tinreng, Kolosa bung 1 chang 23 hnena an puanna hun kha a entir a. Engatinge tunah sakawr dum a lo chhuah tak? Dumna hian thurin thianghlim kalh chiah chu a kawk a. Kohhran chuan thurin suak zirtirin, chu chuan nghawng ṭha lo tak a nei ta a ni. Bukna a bungraw buk hian Babulona Belsazara ruai ṭhehna kha min hriattir a. Khatah khan lal suaksual khan Pathian a nuihzat a. Roreltu hnenah thuchah lo thleng chu bukna bukin i awm a, i tling lo tih hmuh chhuah a ni. Daniel bung 5 chang 27 tih a ni. Khang hun thim lai, AD 313 aṭanga 358 bul ṭanna a kohhran khan Bible thutak a hup bet a. Tun thleng hian chu chu sakawr dum khan a entir a ni. He inlarna a aw khan, "Duliin buhpui tehkhawng khat, duliin barley tehkhawng thum, hriak leh uain erawh chu tichhe suh," Thupuan bung 6 chang 6 a ti a. Duli chu mi pakhat ni khat hlawh hlu a ni a. Buhpui tehkhawng khat tih chu mi pakhat ni khat tla tawk sawina a ni. Nupa fa pali nei tan chuan chu chu an phang deuh ngei ang. Barley hi tlema tlawm zawk deuh leh chakna pawh pai tlem deuh niin hun harsat lai ei ṭhin a ni. A tlangpui thuin duli chuan barley tehkhawng 24, a tlangpui thuin duli chuan barley tehkhawng 24 a lei theih ṭhin a ni. Tichuan he hun hian kohhran chanchina Lalpa thute hriatna, Amosa bung 8 chang 11 ṭam tlak lai a sawi kha entir a ni. Vanneihthlak takin Pathian hnen aṭanga thil thlawn pek, thlarau chakna entirna, Sam 104-na chang 15, Isai bung 25 chang 6, Luka bung 22 chang 20. Hriak leh uain kha khatih hun lai khan lak bo a ni ve lo hlauh mai. Pathian duh tak, vawiin hian nangma thua chhuak thlarau lam chakna nitin van chhang chu min pe ang che. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se.